Bo bini Premjit Roy ha sub inspector. Bo suspended hwnwi already mo kagoj mo sokpai ha. Ek, dui halai i jaga sokpai ha, ngo imoni bumung wngkha, o, Rajkumar. O, Rajkumar Tripura, jeta bini rubber khogo hwnwi je bekti wng rwnai, ebong bo khud nijeno police, tarpore bo je ain no, sitete ain longon khaio, bobo already bini bo suspend wngkha, mo suspend ni kagoj. 3 number wngkha iro SP tin jon bo gwdaljak. Bo mo halai suspended jeta Rajkumar Tripura ha bo ha constable. Ebar dismiss oha iro totally tin jona SPO. Bini bumung wngkha 1 number, Thaila Chaimok, erpore Samol Das, erpore Raingyo Mok soho pachjon ni jara culprit tongnai, jara dusi tongnai, bongno suspend khaijakha. Ebong imono tinino bobo tahinai Bilonia thana teiyo twlangjagwi tongo. Erpore chwng sakha, bono jate bail wngyagwi, sompurno bhabe bono jate sasti rwni bagwi, kuno ainni phak larwkyagwi, ainno jate durbolota khaimaya jat, emon ekta systematic twiwi bono chwng boni kothor sasti manni bagwi, jehetu kaisa khuni oha, chini takhuk kaisa kama jala ha chwng, kaisa prithibi phaiwi bono twrwgwi wngkha oni bobo wngkha si takhuk si chini kama jala ha, takhukno chwngbo belai khe khasago. Se khasamani karone chwng tini bibhinno konani ang honor tini Korbuni MLA hisabe Korbu tongmaliya maphaiha, chini Samunoni Kasalmani maphaiha, tini Raima Bilni maphaiha, local ni MDC tongono chwng akhi phaijajaha takhukrok. Chwng aro naio je muni khotipuronni bagwi ang bidhayok hisabe ang sani muchungo iro MLA hisabe mobai specially ang Chief Minister, manoniyo Mukhyamantri no ang onurodh khainai, jate ei mane poribare je khoti wngmani bini susto bhabe todonto khaimani poriyo bini tama tama provision o je bono manthai tong, bono khotipuron rwni bagwi ang chini ei je bortoman sorkar, jehetu si jaga ang bo nijei tongo MLA hisabe, ebong MLA hisabe daitto lagai ang manoniyo Mukhyamantri bai ang kok sanai, chwng tasing DM bai bo kok salaikha, SP bai bo kok sakha, bini pore chwng Chief Justice bai bo malainai, malaiwi je bini jate kuno mote aino durbol khaiwi yugmaya ja, je sasti manai ja bini, sothik bhabe sasti manai ja, chwng bini nukhungno komse kom bok santona manai ja, o bonolai, o tahinai se asami rok lai komse kom sasti lai maha. Ei jinis tani chwng, chwngno bo nok sahajyo khaidi, chini local MDC tongo, bo bai bo jogajog larwkdi, ebong chwng bini through te sompurno bhabe chwng khobora khobor mannai takhurok. Iswrno chwng kothor sastini bebosta khaini bagwi chwng bono dabi rwkha, jate kuno ainni phak bai je asami jate rangni phan bai ba nini bahubolni phan bai nini mane ta hwnai basakni phan bai domki somki rwgwi jate ainno durbol khaiwi par ongmaya jat, jate bono akhi ma tangthok nai chwng ayu je tongnaino pura puri bono gam khai suidi je main ghotona no suiwi jate bo mane upojukto sasti manni bagwi je bebosta dorkar si bebosta no grohon khaidi wngbai chwng dabi khaiha. Otep chini SP saheb South ni totally bo kok rwkha, bo sompurno bhabe sohojogita khainai hinwi. Number one, erpore chwng DM bai thangkha, chini iro DM bai salaimani bini compensation ni bepare, khotipuron ni bepare, khoti tongwi thangkha bini, bono kisu mane bini poribaro takhai choli janai agami dine iro chwng nukha chwng bini basa ei cherai cherai tin jona bwrwi bwsa. Boni tabuk porasonani mane somoi tongmani jora se boni bophano kamajak laha takhurok. Belai durbhagyo bisai ebong belai khai i durgotonani karone chwngbo belai khai mono tini khasago, dophani bagwi chwng khasago, karon khasa hwnwi lai chwng ta khaimani ba je thwina to thwi paijaha durgotona omoni somoi bo kwrwi, karon iro manjak phaijak chini Honorable EM Raima Valley ni Rajesh Tripura. Iro phai manjak phaijak chini Honorable MDC Samunoni Hongso Kumar Tripura, Honorable MDC local ni Debojit Tripura ni under o no kalai Bidhan Sabha bini BC, oi, je seat ni under o. Iro chwng tini phaimani ghotona halai chwng jotono si tongo je miya ekta birat ekta ghotona ghoti thangkha ei Kaladepa dei. jeta rubber scrap no twiwi je khogo ebong khogya hinwi je dosarop rwmani karone bono twiwi ekta iro Badal Tripura ni nukhungo chwng phai supaijak. I jaga chwng tini bini agio chwng phai malai phaikha chini irini South ni SP bai. South ni SP de chwng pressure rwkha. Chwng public ni protinidhi hisabe siminya. Chini Tiprasa dopha je jagao oroi poroi ongoi, je jagao satok pitok ongjago, je jagao ney bichar maya oi tongo, bwtwijar jagao chwng sukrubwi khanani bagwi ebong sukrubwi salaini bagwi chwng tini iro supaio. Chwng protekta jagao chini commitment tongo, chini dophani bagwi chwng samung khaini bagwi chini kaisa uansukmung, o uansukmungno twino chwng chini iro as a MLA, MDC hisabe ya, chini Tiprasa hisabe chwng iro phailai jakha, takhurok community hisabe. Chini iro chwng SP bai salaimani porio chwng iro nukha, details chwng naikha, iro notun babe sanani kokya, iro chwng bongni purapuri biboron chwng khanakha. Badal Tripura no jebabe thana o telangwi dulai khaikha, bo panch jon SI, SPO ebong police constable soho bo panch jon jebabe Badal Tripura no ebong bini logi twlangjak iro Chiranjit Tripura mole tongo logio. Hari Chiranjit yang bwskang phai. Acha. Chiranjit Tripura ebong Badal Tripura no twlangwi oibabe bono jebabe torture. Tarpore bo chwng tani phurung 5ta ni simi chwng phurung aidrop ni simi oro thangwi thana o thangwi chwng gherao khlaikha. Norok nugwi mankha, jara social media tong joto nugwi mankha. Chini andolon wngkha jotokhon porjonto o last tokhonwi thangnai, jotokhon porjonto arrest wngya totokhon porjonto chwng last ni oroni tisaya hini chwng andolon khlaimani bisingtwi panch jonano arrest khlaimani pore SP tongo, chini SDPO tongo, borok chwngno proof phunukha je he chwng romkha, chwng borokno arrest khaikha, aboni pore se chwng twlangwi bono postmortem khaijago. Tini kwbangma birodhi dolni borok birodhi kokno sanai, chwng obono chwng khunjor kanya. Bo as a senior leader wngmano, as a senior politician wngmano. Sanaini age wansugwi sakai chao, obono kaisa bini proman nukjago je as a senior leader hisabe, kintu chwng nukha bo bigoto dino eto din chwng andolon khlai phuni, bo bujak phuni, kintu kunu bono bini cheherai nukya. Tini phurungo thangwi bini nogo thangwi chwng nukjakmani nugo. Tarbani thwimani pore nwng phainai, thwinai age nwng kunu kok saya bini bagwi. To injustice kok. Abono chwng sani muchungo. Kubui kubui jodi Tiprasani bagwi nwng bo as a Tiprasani leader, Tiprasani bagwi hamjago wngkla, Tiprasani bagwi khlaidi, Tiprasani bagwi kok sadi, buino silchagwi omo hai samani abo chwng ekdom birud khlai haise. Aboni bagwi ang sani muchungo, chwng jotobo pal khlaiwi bini sasti, kothor sastini bagwi Badal Tripura tini thwi.